Okey, assalamualaikum. Gege gapo pasal itik telo kito male di group. Hari ni kito nok post cerito penuh lah pasal itik ni. Kito ado 2,750 ekor itik telo. Kito beli hok mudo doh. Ibu hok telo doh. 9 bule 1 sapa tange kito. Kito start pero 9 bule 1. Ni ledok hok kito pakai lo ni. Ledok. Ledok 6606, 44 ya sebik. Ledok untuk tenago, 6635, 23 ya. 23 ya sebik, 25 kilo. Buleh doh pero. Sapa hari tu telo. Tapi lo ni 100 butir jah sehari. Mari kito tunjuk itik kito. Lekak lori dedok mari ata upe dedok kito. Ni guk itik kito deh. Itik tok mandi pun lo ni. Itik dok tararak yo belako. 2,500 ekor. Oh, ni itik kito semuo ni. Tuwe kito beli 2,500. Tapi tuwe yo mari ata, yo kato baik hati, yo kato semuo total dio bui 2,750 ekor. Teko hari sapa denge 2 hari, sehari 2 hari tu mapuh 100. Itik stres naik lori, Perok sapa Kelate, mapuh 100. Lepah tu kecok lah, sakit lah, lembek lah. Kito meleh, sapa 100 kito pilih, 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 ambik hok lembek-lembek. Hok kecok-kecok, napok tok leh gi doh, kito sembelih. 100 ekor, kito wi ko pondok. Hargo yo asal raso-rasonyo, hargo asal 6 ya seekor. Telo doh. Mulo-mulo sapa tu adolah telo banyok dale bekah, tok tahulah telo lagu mano, banyok telo. Dale 2 hari tu banyok, lepah tu bereti teruh. Dale 2 minggu, 3 minggu tak dok sebutir habuk. Peroh sajo. Mungkin itik stres ko gano ko tok tahu. Tapi ni sapa hari ni 12 hari bule, 13 hari bule 2 ni. Masuk sebule lah. Masuk sebule paling banyok sehari 100 butir je. Tu hari ni kito buleh tengok telo kito rasonyo tok sapa 50 butir hari ni. Oh, teruk. Oh, nok tengok itik kito ho ni. Guk kito ni duk tepi denge pende padi je. Cumo lah ni tok leh lepah lagi lah sebab ado meseng doh padinyo. Padi meseng doh separuh, cumo ado lagi separuh hok tok meseng tu. Kito tok berani nok lepah lah, lamonyo kube padi ore ke, betetok pulok jaso itik. Jadi kito lepah kok dale ni dululah, tunggu raso hari ni ko esok. Hari ni ko esok ko mesin padi mari ambik. Insya-Allah kito lepah dale padi lah. Cumo hari ni napok teruk, biaso 100, hari ni tok sapa 50. Nok tengok kito kutik telo buleh? Mari. Kito tunjuk telo. Lo ni gapo masaloh? Masaloh ado kole dio duk berenek ko tok se telo. Masaloh dio kejuk ai, kito buke duduk, kito duduk dale ute doh, tak dok bendo kejuk. Masaloh upe kito wi hok A doh. Buke hok biaso-biaso. Serabut peruk. Mari kito kiro 2,500 butir telo itik. Ni hari ni sajo deh. Telo pun supo tok se telo. Cih-cih ado 1,000 tange. 1,000 kaki. Oh, meme tak ado doh telo. Oh, pecos. Pecos. 30 butir. Tak dok besa butir apo. Hari yo mari bulek kuat. 2,700. Kito tengok. Hok ni biarlah, hok ni jadi banyok butir lah kito. Mai dekak sikit. Mai tunjuk telo ni. Ni telo kito ni kalu nok wak telo masing, buke gred telo masing ni. Gred telo aye kape. Aye kape seramo meme besa ni, kalu nok wak nasi tu, wak telo masing, wak nasi kerabu meme tok luluh. Meme buke gred dio ni. Meme teruk mena, doh lah kure. Kecik pulok tu. Nok gapo namo lagi hok tok betul kito wak. Upe molek doh, guk molek doh. Lepah lagi, kurung lagi, ikut dio nok. Nok tanyo otai-otai kito lah, hok jenih beso-beso pero itik. Hok mi make nu ko, gano ko. Ado ore suruh make nu, ado ore suruh tutup kole, ado ore suruh lepah dale padi. Ado ore kato itik peceng doh hok kito beli. Kito beli hok besa doh, kito beli hok besa doh. Hargo 6 ya seko, 9 bule lepah. Tue dio katonyo, dale 2 minggu itik ake stres tok telo. Okey, meme 2 minggu kito tunggu. Ni buke 2 minggu doh, nok masuk 2 bule doh. Lagu ni jugo. Make ne 44 ya sebik, lape bik sehari. Kito nok 600 butir sehari tu tok balik lagi moda kito. Moda upe sajo. Kito jua samah suti, hok ni tok jadi samah suti ni 30 sen butir ni. Ore tok si beli lagi ni besa ni. Make anok beranok lah 2,700 eko itik. Pah nok wak guano lagi, ore kato, pero itik meme tok balik moda kok mano-mano pun. Nok kato kito bodo ketok, bodo kepam ko, kito pero bendo-bendo lain. Alhamdulillah jadi belako, ruso kito ado, arnak daging kito ado, kambing, limosin, Charolais, ado belako. Raso itik sehati, itik tu lah, itik tu jadi, itik ni tok jadi ni. Lagu mano kiro ni, sek-sek otai kito ni. Nok suruh mari veterina pun, pembeka dio ni veterina doh ni. Ore pertanie doh, ore hok jung ngejah ni, jung ngejah itik ni, itik perok ni. Nok kato, ai, tok tahulah. Nok kato nok semeleh salah buke dio. Mai ribu-ribu. Moda dekak-dekak habih rasonyo, duk kiro-kiro tu, 60 doh. 60 doh tubik sajo. 60,000. Teko ngepek eh. Tu lah. Kalu ado nok komen, nok gapo pun royak, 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 royak. Kito nok muko sebule lah. Sebule yo baru peronyo. Kato nok tengoh belajar lagi lagu mano nok ejah. Gapo namo tok keno. Sejuk tepak, sejuk molek doh. Buke kato tengoh panah. Duduk pak molek doh. Male sunyi, boyo tak adok, rima tak adok, beruk tak adok, curi telo tak adok, jewok tak adok. Kito racung habih, mapuh kerah habih doh jewok. Tak adok doh kosek, tak adok bendo kosek. Takuk hatu mai duk kosek male-male sapa yo kejut tok telo tu kito tok tahulah. Takuk hatu mato mero mai duk kosek itik. Jeng, pereh, pereh. Tok tahu nok mikir. Oh lah lagu ni, pah tu tunggu esok pulok. Tapi hok paling banyoknyo maring dulu. Maring dulu tu buleh 91 butir. Kejut degar itu banyoknyo 91 butir. Pah tu maring buleh 85 butir. Hari ni teruk benar ni. Jauh kejut ko gapo sapa gini mu. Haluh-haluh. Ini ho. Nah, telo aye seramo, besa telo aye seramo. Nok kato itik kito ni buke itik. Nok kato itik peceng, hari tu mulo-mulo ore kato bulu yo, wi itik ni bulu kembe molek, sena molek, baru yo telo. Ho ni, buke lebih pado sena doh, nyalo doh bulu. Apo pun mulo-mulo sapa dok. Kito ho lah, habih ikhtiar doh lah, wi jadi, wi segar doh lah kiro itik nyo. Tok telo jugo. Tahu nok buat lah. Mitok tulung lah sek-sek mano-mano hok. Ho lah lo ni PKP nok gi situ payoh, nok gi sini payoh, nok cari doktor haiwe pun, tetap pun tok reti doh, veterina ko, petani ko, perhilite ko. Tok tahu nok buat. Duk main ngan beruk gini. Dedok sekali oda 3,000, 10 hari. Keno sebule, dekak ngan semile, 10. Silak-silak 12,000 rasonyo ni, dedok ko naik kiro-kiro 12,000 sebule. Jua telo 50 ya tok sapa sehari. Nah, lagu mano nok ejah? Goni pun. Moda beli goni pun tok balik. Moda beli sare telo pun tok balik. Pah tok tahulah. Nok kato pereh, tok pereh. Kito mero banyok. Mace-mace ado kalu kiro. Kiro-kironyo takdok lah hok tok balik modal ko, guano ko. Paling-paling kure kito buleh make ni 2,400 ni, dio tok nok beli ni. Nok jua bare baru sapa yo. Bare wak molek doh. Tebah siak. Nok tengok pak kito pero, mari kito tunjuk hok lain-lain. Kito banyok lagi pero. Tapi hari ni cerito itik yo, hok lain tu sepe-sepe, nanti kito royak mulo. Okey. Mari kito tunjuk. Kito pero ruso molek jah. Beli tigo eko, beranok duo eko, jadi limo. Tok mampu modal. Tok mampu modal supo itik, tok parok supo itik. Ruso ni hari tu beli 7,000, tigo eko. Duk seminggu beranok seko, duk seminggu lagi beranok seko. Jadi 7,000, alah, tok de make dedok pun beranok doh. Duo kali yo mari hok buting doh. Yo mari hok buting doh. Sapa pak kito beranok eh. Jadi utung lah 7,000 limo eko. Dedok tok parok. Ni guk kambing dulu besa, kito kecik. Guk kambing. Oh, ni tok mampu modal kambing ni. Ado mari beli wak ngekoh. Oh. Ado lah uduh-uduh. Wah, nok cuci ni doh. Nok cuci kawase doh. Kudo pun ado limo eko. Ni anak pedaging. Baru mari dulu kito masuk induk hok kawin doh, hok meting doh ni, hok biaso beranok doh. Hok meting dale 24 hari bule ni beraso pun beranok tu yo kato. 3,600, RM 3,650. 650, 18 eko, bapok duo, ibu 16. Sekali ngan pak sare. Sekali ngan pak butir sare ni. Kito tok de nok wak agi sare ni. Duk serabut ko itik. Duk serabut ko itik, ko berak, ko berak. Banyok, kito mero banyok. Bendo lain tok jen fe. Itik telo sekaro yo teruk. Mari cobek kan, mari cobek. Ni aso. Aso ado tigo eko. Tapi kito tipu. Aso, au nok kato Nanti kito suruh. Ado 12 butir, 14 butir, kito gi 12 butir. Kito gi bubuh mesen nge 12 butir, kito gi dio duo butir. Telo itik, telo serati ni. Telo serati. Tukar nge telo dio, takut ngaju pulok. Dio duk ngere takut gilo, gilo sakok. Kito Okey, bereh. Sek-sek penternak, petani dan peladang. Mitok tulung lah kawe. Mitok tulung. Mitok tulung selesai masalah ni. Ado sek-sek veterina ko, petani ko, pemilik tek ko, hok tahu-tahu. Kalu buleh mari jale pak kito pun, lepah-lepah corona ni ko, lepah-lepah PKP ni, mari tulung-tulung sikik ejah. Takut kito wak tok keno lagi ko. Tok tulung lah. Okey. Makasih. Anok itik Muscovy. Anok itik Muscovy. Tinggal tujuh eko, ibu serati tulung bawok. Cikgu Serati hok ning tulung bawok, tak dok mok pok ni, ni anok yatim.